chungkhar tling te kan phak khawh dingah tuzan zongah thawngṭha kan ngaih lai dingmi thlacam bu tein ngai hna usih law cuticun hika a rami vialte si hna seh, online na rak kan hrawngmi vialte nan dihlak cungah nan herhmi thlarau damnak Bawipa nih nan dihlak tein in pe ko hna seh. Bawipa min sunparnak pe ko usih. Kan i lawm. Kha siahcun suimilam pakhat tluk in caan ka hman lai i cu hnu ah cun Ka dis ka dis te pek ka philh. Ka te khan si poi cu poi tuk lem lo. CEBC 2 timi te kha tuzan ah PowerPoint in tlawmpal te langhter kan duh i kha Tuzan hi ram pathum le zumtu nun timi hmangin thawngṭha biatak kan i hrawm hna la tiah kan i timhmi a si. I Cathiang hmun hnih ah ka rel lai i si nan dihlak tein nan van ka zulh dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Nambar 14 caang riatnak ka rel lai i rak ka zul te u. Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai. Cawhnuk le khuaihliti a luangmi ram a si. Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun Kanaan ram chungah a kan luhpi lai. Cawhnuk le khuaihliti a luangmi ram a si. Joshua ngan pakhat a hme pathum te hi kan rel rih lai. Rak ka zul u, Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Nan keza nih a lamh laimi hmun paoh cu Moses sinah bia ka rak kam bang khan nanmah kan pek cang hna. A biathiang thluachuah Bawipa nih a pek cang caah a min thangṭhat in um ko seh. Kha Pathian bia lei ah kan lut colh ko lai. Hi ka hin zan khatnak ah kan senior pastor nih hell mei cu zungzal a si ti ṭih a nunnak kong theih dingmi bia kan chimh. A zan hnihnak ah hika hell kan tlakmi hi Pathian thin a hun caah a si i Pathian thindam a herh ah Fapa Jesuh thisen in ka pa thisen in na thin a dam cang ee. Cu thawngṭha cu thei u law rak zum u, rak cohlang u timi pahnihnak kan chim. A pathumnak ah rocotu Pathian fa kan si lawngah ro kan co deuh rih lo. A nawl ngaihnak in thlarau biatak in hi Kanaan ram tiang kan va luh hnu lawngah ka ma sima Hello, hello. Oh, din deuh ma. Hello. A din deuh le vei zong ka van hman te kho la mu. Kha Pathian bia hi theih hmasa ding a um. Cu hnu ah tuah i nunpi ding a um ve. Theih ding biatak hi kan thei lo tuk i cucaah zan thum tiang kan chimmi kha theih a herhmi bia Pathian nih a kan theihtermi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha zoh rih hmanh u. Hika zawn ah hin theih ding le tuah ding ai dannak a fiannak dingah hika Baibal caang te ka van rel ta lai. Salm 133nak. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat ti a nuamh. Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in angki hngawng ah vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang a tlami bantuk a si i Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia kan kamh. zungzal nunnak cu tiah a ti. Hika Baibal caang hi tuah ding lei kap in he cawnpiak a tam ngai. Kei nih ka van rel le tuah ding si loin theih ding rak si tiin ka pemh ve hoi ai. Kha theih ding kha tuah ding i kan zuan hnawh tikah a ngah lo. Cucun tuah ding kha theih ding i kan zuan hnawh tik zong ai nawn nok dih. Cucaah hika te kan fiannak dingah theih ding le nunpi ding ai dannak te langhter ka duh. Unau rual i dawt ṭha tuk i daw u kan ti. Chungkhar i daw, khua i daw, Khrihfabu i daw u, dawt cu ṭha tuk. Kha, hika Baibal nih zeidah langhter? Hermon tlang dap Zion tlang cung a tlami bantuk a si a ti. Hermon tlang cu Israel ram i khi a lulei pi ah khin a um. Pe 9232 a sang. Cuka cun thlanglei meng 100 meng 90 le meng 20 hlatnak Jerusalem naih ah hin Har Zion tlang a um ve. Hermon tlang a sang tuk. Zion tlang pe 90 le pe kuai hlatnak a san ah pe 2500 lawng a sang. Hi ka Hermon tlang in Zion tlang ah a va tlami bantuk a si ee tiah ti tikah hin zeidah a kan cawnpiak duh hnga? Pa Pathian nih a thinhun ruangah hell tla ding kan simi kha thindamnak kan ser hau a ti le a dawtnak a vel kha titlok bantukin a tlok i vancung nih a tlum lo i a kuang a liam i hmangaih tuipui a fawn a fawn a kuang liam e a liam in pial lei a bual a vanmi ten zai an rem a ti le vancung ah Pathian dawtnak ti a tlok e a liam i a ti. Cu cu hika zawn ah Hermon tlang i dap a timi kha Pathian thinlung i dawtnak dap duh a nung tukmi zaangfahnak dap a si. Cucu cu ka Zion tlang lawngah khan si loin Hermon tlang lawngah si loin Zion tlang tiang rak ra i kan Bawipa Jesuh nih Calvary tlang ah a phi a langhter i Bawipa min thangṭha ko seh. Zeicahtiah hika Baibal caang hi zungzal nunnak Baibal caang a si. Zungzal nunnak cu ti a donghter le Hermon tlang in Zion tlang a vung luangmi Olive chiti Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia kan kamh ee. Cu bia kan van theih tikah lunglawmhnak in kan khat ee. Kan lunglawmhnak a ngan tuk tikah zeidah ra ve? Tuah ding kan timi khi a fawi te cang. Theih ding kan timi a ngan tukmi kan theih lo tikah kan i harh tuk. Tuah ding in kan ot ciammam le kan tuah kho nai sai lo ai. Nuva kar hmanh ah tuah kan i harh tuk. Fanu fapa chung zongah tuah kan i harh tuk. Oh, cucu hika Pathian bia nih theih ding, theih hmasa ding hi tampi kan chim a hau. Kan innchungkhar ah kan fale theih ding kan chim hna lo e. Tuah ding lawng tin kan ot i kan buai dih cang a tuah. Dawtnak bia theih an duh tuk. Pate kan dawt tuk timi theih an duh tuk ve cu. Kan nih cu kan vuak la, kan sik la, fa ṭhalo, chim ngai lo, cathiam lo. A tuah len kan thok le aw chim ding bia vialte an thinlung a phan ti lo. Cu tikah zan thum chung theih ding bia kan in chimh hna. Tu zan thok chun kan cawnnak tete cun tuah ding leikap kan pastor nu le kan senior an kan chimh cang. Tu zan hin keimah hin tuah ding leikap ah ka thok ve lai i theih ding pathum kan theih cang caah kha hell ṭihnung tukmi in thisen in luatnak kan hmu. Thisen kan luat hnu ah roco ding a tang rih. Kha zungzal nunnak kan co tiang hi Bawipa nih ai tinhmi siseh law kan pianthar bak ah a kan thah la, kan thlarau van kai la. Zei ruangah dah kan thah lo? Roco ding tam tuk a tang rih. A min sunpar tertu ding ah kan duh rih. Innchungkhar vanram nuam dirh ding ah kan duh rih. Cu vialte cu he theihnak men si ti loin kan theihmi kha nunpi a hau cang lai. Kha tunai ah ka fanu Abisak nih hla sakmi te ka duh tuk. Sunghno ka nu le ka pa, ka u le ka nau lungkhat tein ṭuan kan rel ṭi kan innchungkhar te ahcun siseh Jesuh rat tikah nu le pa kan i ṭhen sual lai maw? U le nau kan tling lo sual lai maw van ti le caang donghnak thisen na kan hringtu nu le pa u le nau hna hell ram i na fa a ṭah hram thawng theih lai cu nawl a va har hringhran ve. Vaca hna run khat te i an zuan ṭi i dinhnak inn an panh bantuk te hin vancung lei panh bu tein biakinn hna kal ṭi usilaw thla te cam ṭi usilaw zeitluk in hme nok hnga aw ti hi hika hla nih ka thinlung fak tuk in bia chim a hlasak lio ah si kei cu ka mitthli tla kha khikhi hell ram ṭih a nunnak kong te kha si. Hla kan sakmi nih innchungkhar hmanh ah atu ah zoh lo kan thlarau van kai le kai lo cu kan phak rih lo ca um rih ko seh. Innchungkhar ah hell ai thok cuahmah cang. Ihnak khaan ṭha ṭha ihmuah thaw ti lo. Meh thaw thaw kan nei le kan rawl ka thaw lo. Rian kan ṭuan le kan khing a rit tuk. Kha cucah cun hika zawn te hi drama in van langhter ta ka duh. Ka fanu a biasak kha van ka bawm ta. Ka na ṭhut. Maih van i tlaih law tang kham van dir ta. Nih hi van kai ding ai fiang mi si ca mah hi van hman ka duh. Tang khen. Kha maih ka on ma. Ka piah duhmi cu ka chungchuak ka fanu hei si selaw holh chiat lo hell ah hei tla sual seh law kei a pa van ah hei kai ning law timi lungput te khi fianter ka duh. Kha aw hrang nawn in na van ka chawnh lai i ka pa nangmah ruangah hell ka tla van ti. Pa, nangmah ruangah hell ka tla hi. Kan hua tuk. Kan hua tuk. I hate you. I hate you. Kha ngai lo. Ziah ka fa keimah ruangah si ṭung lo. Crusade kan tuah la le bia rak ngai ve tiah pei kan in sawm le na rak duh lo cu. Na kan hiak ṭung lo. Ka pa. Ka pa. Ka duh lo lio zongah khan. Ka duh lo lio zongah khan. Palik hmanh ka tlaihter u law. Palik hmanh ka tlaihter u law. Kut ke ṭem bu tein. Kut ke ṭem bu tein. Khoika kil te khin ka chia ve u law. Khoika kil te ah khin ka chia ve u law. Senior pastor chimmi. Senior pastor chimmi. Hell ṭih a nunnak ka theih lai. Hell ṭih a nunnak ka theih lai. Thisen thawng in Pathian thin a dam cang ti ka theih lai i. Thisen thawng in Pathian thin a dam cang ti ka theih lai. Roco ding tampi ka nei ti ka theih lai cu. Roco ding tampi ka ngei ti ka theih lai cu. Na ka hnek lo. Na ka hnek lo. Na ka daw lo. Na ka daw lo. Kan hua tuk. Kan hua tuk. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kha chia cang. Oh, va poi ve, va poi ve. Khati taktak khan cun kan hmu te lai ti le hmuh lo kha cu Bible ah fiang lo nain kan phak rih lo lio hi kan thinlung ah hmu cio sih ti ka duh tuk ti ka duh tuk. Kha ram pathum in tawite van langhter kan duhmi cu Egypt ram le ramcar le Kanaan ram a si. Cathiang bia hi thlarau lei cawnpiaknak lawng te na khat. Kannih nih tuanbiarel kan rel paoh ahcun rel na huam la lo na mit ku thluahmah lai. Thlarau lei sullam na van hngalh pah bu na rel i Thiang Thlarau nan bawmh tikah cun nangmah kong lawngte hi Hermon tlang dap kan dawt tuk na zun in ka zaw e fing le tlang hmanh an rawk an cim ko hnga nang kan dawtnak cu zeitik hmanh ah ai rawk kho lo e Isaiah 54 a hme pahra a mak tuk cu cu theih ding vialte cu kan thei tawn lo i tu ah Egypt ram cu Khrihfa nun nangmah kong a hmanthlak a si. Egypt ram cu pianthar hlan Satan fa, Satan fa kan si lio cu tlakrawh ser a hnek hna, Tlakrawh cu zei vulei nan lak. Na taksa kha vulei in sermi si. Vulei na taksa ei awk, din awk, ṭamhnak, moihnak, angki thil thuam ca he na ṭuan le na taksa diriamnak ah zu he sa he sex sualnak he he nai cia le piangthar lo kha khi ka Egypt sal tangmi khi atu kanmah hi ka rami lak zongah kan um kho. Zu a ding tuk le ni ca sual tuk le ai thleng kho ti lo ti hlah u. Cun si fawn hna hlah u. Zaangfak tuk an si le inn ka ba thisen an theih khawh ve nak dingah van hruai hna u. An luat ve te lai. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Anmah rian an ṭuan kho lo hi Faro fialmi lawngte dinh zong ah lo dinh lo zong ah lo he tiah an bawipa Satan nih a fial hna e. Hnek rumro na hnek hna zu rumro ding peng ko sual rumro tuah peng ko hi thil a fir peng ko hnektu an nei. Cucaah cun dawhawh kha hnektu pa an neih cah khan kha ka an luatnak thawngṭha an theih ve lo cu. Kannih cu sual lengmang hlah hell na tla la kan ti le Bible lo ning bakin kan chimh hna cu. Sual ruangah hell tlak si lo. Jesuh Khrih thindamtertu zei rel lo kan zumh lo ruang lawnglawng ah hell tlak timi um cu. Kannih cu si lo si lo khan theih lo ding kan theihter le theih ding biadawh dawh an thei ti lo i cu tikah kan innchungkhar lila buainak chuahpi tu an i cang. Inn ka ba thisen nan luat i khamhnak a comi an si ramcar ah khamhnak an co sihmanhsehlaw an nun ai dawh lo. Ramcar a ummi Khrihfa nih ro zong an co kho lo. Roco kong kan theih cang caah Kanaan ram a phan lomi nih cun roco khawh si rih lo. Kanaan ram cu mi zei nih dah an phak? Pathian nawl a ngai i ai hnek i biatak a chuah i Joshua le Kaleb kum 10 le chung ramcar an veihvah lio ah Moses nih rian a fial hna. Ral va do u, kei le Hur le Aaron tlang ah thla kan cam la a ti le Joshua hei si usalaw nang vial tlang i ṭhu sawh kannih vial ral doh na kan fial ti ti a fawi te. Tuzan an ral doh ding kong kan chim lai hi piangthar mi nih ral kan do lo tuk le dawh kan it sawsawh kan ei sawsawh le kan nun ai dawh kho lo le ro zong kan co kho lo Kanaan ram zong kan phan kho lo. Cawhnuk le khuaili ti a luangmi Kanaan ram a si tiah a ti. Kha khika zawn te van zoh ko rih si. Ramcar ah zeitindah a si? Miriam khamh lawmhnak lio i khuangte tummi a lammi Miriam kha ramcar Khrihfa si ve tikah Moses kha miphun dang nupi a neih ruangah an thinhung i Aaron he an doh. Nangmah lawng maw Bawipa nan chawnh? Kanmah zong kan chawnh cio ko dah kaw tiah an ti. Cathiang ah va zoh u. Cu bia cu Bawipa nih a theih e. Na nupi na sikmi aw kha Bawipa na theih cu. Na fapa na hro lengmangmi aw a theih cu hi. Kha Joseph nih hi Potiphar nupi na lemsoi lio ah Bawipa nih a ka hmuh khi. Bawipa theihnak le mithmuh ah hi bantuk tuah phung a si lo ee. Ai hnek le zam cu. Cu tikah kha Bawipa nih rak chuak u. Tonnak tual an chuak i Bawipa cu khuadawm in tonnak thlam cungah minmei na ra. Cu lio Bawipa nih bia ceih hna. Miriam cu thinghmui in a van tlunh thluahmah i misilo ah ai cang ko ee. Oh kha fiang usih ti ka duh. Miriam hi nangmah na si ve hi. Nangmah na vapa dawhawh bia ṭhalo na chimh cu. Na nupi dawhawh na duh paoh na tuah cu. Kan fanu kan fapa thluachuah pek ding dawhawh kan sik kan hro. Kan nung na bun thinghmui bantukin hi i muai cawk loin zan zong hngilh kho lo kan ummi vialte zong hi hi ka hmanthlak te si. Ha ngaihthiam a hal i Moses nih ngaihthiam a hal piak. A ngaihthiam ko nain a sual man a palhmi man a zun ta hau. Kulh leng ah mi um lonak ah ni sarih nan chuah lai i a pa nih a hmai i cil a chak hnu lawnglawng ah mipi lakah ai tel kho lai. Zeitluk ningzah dah Miriam nih a tuar. Piangthar a si aw, khamhnak a co cu. Khamhnak comi kan nun ai dawh lo hi. Cucaah roco lak in ṭang tuah sih ti hi dawh tuzan ah chim kan duh tuk cu. Ha, cu tikah Korah le hawile nih Moses an doh ṭhan, vulei kak na dolh dih hna. Ka hrin ṭhan cang, ka piangthar cang le sual zong poi lo ti hi piangthar mi nih chim phung a si lo. Sual a poi tuk. Kan chung i kan co cangmi thlarau ci hi ka zul ta u. Johan kuat khat, a ngan pathum, a hme pakua. Pathian fa simi cu an sual kho peng lo. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chung a um caah a si. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Pianthar hlan ah cun hi Lucifer, Satan sual ci. Pianthar kan timi khi kha ci kha cross ah a khenh le a thah le tho ṭhan Jesuh ah Khrih Thlarau Thiang Thlarau ci ai thleng cang. Thiang Thlarau kha na van cawm na van cawm i biakṭheng na van serpiak i tuchun kan cawnmi na van peh thluahmah tikah zeidah ra lai? Thlarau thei a tlai ve te lai. Pianthar ka te a tlai kho rih lo hi. Cu thei tlai tiang cu dawh kan duh lai cu. Kha zoh hmanh u, ramcar hrawng i a ummi vialte nih hin zeitindah bia an chimmi te ka van ka chim lai. Moses nih Bawipa pekmi Kanaan ram cu va cuan tuah va zoh tuah u a ti le an va kal i an va zoh. An rak kir i report an pe. Minung pahra nih an chimmi cu Kanaan ram kan hmuhmi ram ṭha si, cawhnuk le khuaihliti a luangmi surbor zong nganpi kan hmuh hi an ti. An pehmi cu an lungput an chim. Kan biachim vialte, kan comment vialte kan lungput khi dawh si aw. Kan lungput a lang thluahmah ko cu. An lungput an chimmi cu Anak tefa pangan pipi an um i anmah mithmuh ah kannih cu khaubawk tia lawng kan si ee. Theih ding Pathian biatak le Pathian dawtnak le a vel kong an rel lo an thei lo tuk le khaubawk ah an i chia. A va mak ve aw kha. Cu khaubawk hna i hmuh tak cu a mak tuk cu. Nan pawngmi cio kha nang cu khaubawk na si lo van ti ta u. Oye kha khaubawk cu si ka chim tawnmi online ngaimi nan um an nan theih la. A run run hin an i ṭuai le mi dum mi lo an hrawh tawn. Pahnihnak, anmah te lawng an um ahcun an i seh le an i that tawn. Pathumnak, i ṭhi um loin nupa sualnak an tuah. Duh an tlong an leng. Pathian duh lomi lawng te tuahmi khaubawk nih a langhter ee. Aw, zoh u law kan lungput theih ding biatak kan theih tlawm tuk tikah khaubawk ah kan i rel cu. Atu chungkhar nan i chawnhbiakmi vialte hi a tam u khaubawk holh dawh si aw. Ngaih nuam lo, pawngkam ah ṭhut hnawh ngam lo, lentak hau, ṭih a nung tuk. Theih ding biatak kan thei lo tuk le theih lo ding tu kan ralpa Satan na kan theihter lengmang tikah kanmah zong kan thin a hung, kan ing a puang, kan i hngilh kho lo, kan ei kho lo, si chu tuai tu zawtnak, thikai thithlum ra thluahmah ee. Zei ruangah theih ding biatak theih ding kan kawl lo le hi tuah ding in kan i zuam ciamal kan tuah kho fawn ṭung lo tikah kanmah le kanmah kan buai tinak a si ti hi hika Pathian bia te nih a van langhter mi si. Ha siah cun pianthar lo cu hell tlaknak si, hell tlami au aw ding kha mi practical in kan piah cang hna. A nun ko rih ahcun nan beidong hlah u, ai thleng kho ṭhiamṭhiam rih. Ai thlennak ding tu ahcun a man tam ngai nan pek ve hau cang. Man pek kan ti tikah tangka si lo. Zei man? Rawl ulh zong a hau. Hi amah ca hin he tiah dawtnak bia thluachuah bia Jesuh dawtnak tampi chim le ruah lengmang hau. Kha bantuk a man tampi kan pek i hi zan kho zan var zong in thla campiak a hau. Rawl ul zong in thla campiak a hau. Kha bantuk a man kan pek tikah Hannah thlacamnak Bawipa na theih bantukin na thlacamnak theih khawh si ko rih. Cu hnu a duh zong duh lo zongah tu bantuk crusade van hruai hna u. Van hruai hna u law a thinlung kha vulei a si. Thawngṭha bia pilpiti chimmi hi thlaici ṭha, nunnak bia, khamhnak bia. Cu bia thinlung a tlak ve te tikah cun ee cum a si tiah ai thleng ve te lai i tu lio zu ding sei ai thleng kho ti la lo kan timi kan evangelist ṭha ṭha Bawipa nih a thlen te hna lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Zumh ngamnak nei hna usih. Kha ka nan ram luhnak le ka van kal lai. Moses le Joshua le Kaleb an dir ve i beidongh bia an chimnak kong ah khan nambar a ngan 14 13 donghnak bak an chim. An lih an chimmi cu a mak ding cu nambar 13 a donghnak cem an chimmi zawn te hin aw lih le lih an chap thluahmah le lih a tam tuk tikah khan a dikmi an ruah. A hmaami a ruah a hmaan phit la re. He kan i nek tuk cang. Nu le va he kan i sawiselmi vialte palh lawng te si ko mi kha a dik cang rua tiah kan ruah cang. Cu ka cun Naftali mi a chuakmi Anak fapa hna kan hmuh hna. Kanmah le kanmah cu khaubawk bantuk ceu ah khin kan i hmu i a ti. A pehmi te hi annih Anak tefa pangan pipi zong nih khaubawk tiah an kan hmuh ve. Mi lungput theih bak lomi kha dawh an puh hna cu hi. Anmah ten vai hmuhtu kha cu an santlai fam lo cu teh. Anak tefa pangan pipi thinlung zongah khaubawk tiah an kan rel ve. Number 14 me pakhatnak. Cu bia can theih i Israel mipi vialte zan khuadoi in an ṭap e. Zeiti ṭah rawl an ul lo hi aw. Beidongh ṭah, Moses huat ṭah. Kir usih, Moses lung in chep usih, that usih law. Kha innchungkhar ah siseh, hi peng le tlang Khrihfabu zong siseh, i huatnak kong hnan meeting tuah lengmang phung a si lo. Kannih cu a remhtu ding kan si, a daihtertu ding kan si. Hi a ṭahtertu hi ho minung pahra khaubok nih an ṭahter hna i mi buainak le mi beidonghnak chuahter le mi le mi huatter chinnak a karhtertu cu khaubok lungput a neimi kan si ve ti kha ka van chim duh. Kha a pin le ka van lan cang lai. Hi Joshua le Kaleb nih dai rih u dai rih u kanmah kan chim ve lai an ti i ram ngiat ah an i kal ve. Kan zohmi ram cu ram ṭha si an ti le cawhnuk le khuaihliti a luang e. Bawipa a bia te ngai law Bawipa Pathian kan cungah a lung a tlin ni ai lawmh ahcun Kanaan ram ah amah Bawipa nih a kan luhpi lai i a kan pek ko lai. Cawhnuk khuaihliti vialte hi kan roco dingmi kan thluachuah a si te lai e. Bia kan i ruah kip ah kannih cu Bawipa min a bau. Joshua bia hin aw a pin lei zong ah hi ka rel lengmang la ti Joshua nih hin Bawipa nih a tuah la Bawipa nih an bawmh la Bawipa nih pei a rak kan chuahpi kha Bawipa nih pei man a rak kan pek kha ti hi dawh tam tuk a chungkhar a chimh hna aw. Kannih cu kan i chim lo tuk le theih ding kan theih lo tikah Satan bia tu kan theih kan hmuh mi hi director ah hin si kan hna theihmi hi vei ah si kan senior a kan cawnpiak le ṭha tuk. Kan hna nih hin director a kan ṭuanpiak, kan thinlung a hrawh, kan mit nih a kan hrawh, kan taksa duhnak nih a kan hrawh, a poi tuk. Ha! Cu tikah hika Baibal a ṭial ning te tu hmunkhat te ka rel ta tuah lai. Bawipa Pathian nih ka nun bangin a hme 29 in ka rel. Keimah theih hnga nih an chimmi bia cu an chim ning tein an cungah ka tuah lai ee. Ramcar ah pei kan thi dih lai hei thlan zong um ṭung lo. Egypt ram ah kir usila ṭha deuh a timi vialte an chim bantuk tein beidongh thinhan na um tikah va holh ti hlah. Na chim ning te tlung la cu ramcar ah an thi dih ee. An nun khua tawi. Zaangfak tuk an si. Cu lio ah Joshua le Kaleb kong van chimmi cu sihmanhsehlaw nun fapa Joshua le Jephunneh fapa Kaleb cu ramngiat thlai awkah a hung kalmi hna lakah khan Bawipa duh ning in bia chimtu an si caah a nung in Kanaan ram chung an lut. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan pianthar hnu ah hin zumh ngamnak in nun thiannak in roco ding kan neihmi nganpi khi hmuh bu te khin he kan nun zong i veng usih i hnek u timi hi kei cu ka chim lengmang ko la hnek chom cu kei cu ka ti bal lo zingka thawh zong i hnek bak a hau rawl ul zong i hnek bak a hau ai hnek min an co thluahmah cu ai hnek min an kan tei thluahmah hi aw hnek khua ha lo cu e kum 30 le kum riat mizeng pa mi nan ka chawh kan na ti mah zong i teh pah ve lo mi sual lawng te puh peng hi hika ram thumnak Khrihfa nih langhter cu ca piangthar lomi kan um ahcun Egypt ram ah kan tang rih piangthar in nunai dawh lo chungkhar nuam lomi vialte hi ramcar vakmi kan si tu lio kan chungkhar ka fanu ma biasak nih hla sak biakinn kal ah te kan tling cang maw Na vapa biakinn kal na sawm khawh lo ahcun na vapa cungah na thinhang hlah. Nangmah na santlai lo tuk rih nai hnek lo. Na nupi biakinn na phakpi ve lo ahcun na nupi cungah na thinhang hlah. Anih cu thlarau mit caw pei si cu. A mit a doimi nangmah pei na santlai lo cu. Joshua le Kaleb bantukin Bawipa kan cung ai lawmh ahcun Bawipa nih a hnuh hna lai cu kha. An i lawmh dingmi bia kan chim lo. Sik lawng, imh lawng, ti hram lawng te si tikah he pawngkam kan pawngkam hmanh kal an huam lo hna si sual la ti tiang khi ka van phan tuk ah ka van chim ta duh rih mi si. Kha Methai dal nga caang 30 le caang kua hi Lai holh i ai ṭial lo ning deuh tein Baibal ka van rel ta lai. Mizo Baibal ah kei erawh chuan ka hrilh a che u misual dodal suh u misual mi na fa va si lengmang hlah tiin kei cu phi ka chuah hi. Do not resist who is evil. Sual nih a tlaih rihmi minung kha va do hlah, va si hlah. Thluachuah co ve nak ding tuah van hruai. Cawnpiaktu pastor sawmpiak. Daw cikcek u. Kha sibawi te khi zoh hmanh u. Duh an nung tuk. Malaria PF a zawmi khi an si bal lo. Na va zawt ve, chimh na ngai lo kan vuak lan ti bal lo. A hrik zeidah si? A zawttertu hrik an kawl lan thah piak cu. Zu dintertu sual hrik pei um ve cu. Kha ka hrik te kha pei theih kan zuam la le teinak Bawipa bian a um dih cang ko mi kha hi ka zawn te a tei cang hei tiah kan chim ve te hna lai cu. Oh, kan chimh hna lo tuk tikah hin an theih mi tlawm tuk beidong lawng te e nihin zongah siam na kan chimh nu le va i daw huaha lo i kan i chawnh lomi khi kan fale in an rak thei a celh hin an celh lo nu le va ihkhun cung kan i imhmi vialte kan i chawnh huam lomi vialte ramcar Khrihfa zeiticun hmero cu kan co bal la a pin le nu va ṭhen ding pei tang cang ko kha cu cah cun hi kha ka fanu pakhat nih a chim cang ko caah min chim lo tein ka chim la. America ram ah mah le mah ai awk thatmi kan fa kan nau le tete an um. Caan ṭialmi hai lo pah dih. Ka pa zu cu van ding ti hlah mu. Ka nu papa he van i si ti hlah u. Nu le va nan i sik le nan i chawnh duh lo mi dawh kan fa na thah hna cu. An nunnak nih a celh lo. Kha vialte kha ramcar Khrihfa na um peng na tha thut peng le nai zuam lo le nai biatak lo ahcun Kanaan ram ah na lut kho lai lo. Kanaan ram cawhnuk le khuaihliti a luang timi te zeidah chim duh hnga? Thlarau le hika kan chim tikah thlarau lei Kanaan ram kan ti maw Israel ram ah khin ruat hlah usih. Israel ram phan ciami lak zong ah khin ramcar nun a nung men um ko lai Kanaan ram phanmi zong an um ko lai. Kha cucaah ramcar kan timi zong khi khi kan kalnak lamtluan thetse rawn khi nan lung ah chia hlah u. Nangmah na nun i ihkhun chung ihnak kha na nuam ti lo mi e na tha chia tuk cang mi cheuhra cheukhat fir zong i fir a si a thei ti lo mi ramcar nun kan i nek tuk cang dawh hi. Zeiticun hme Bawipa cu a cawlcangh hnga? Bawipa ai lawmh tikah hme cu a kan luhpi lai cu amah Bawipa thawng in si lai. Kanmah ṭhawnnak in kan lut kho lai lo. Amah nawlngaihnak in si lai. A va ṭha ve. Kha misual do hlah. Khuachia do ze bang an pali hme pasarih ah maw kannih cu misual kan do le palik kan tlaihter la maw na sual tuk nangmah bantuk fa ṭhalo nangmah bantuk hi fanu ṭhalo ca le na thiam lo santlai lo zei ruaram lo do hlah a timi kan doh thluahmah le Efesa ngan paruk a hme pali ah nu le pa hna nan fale an thin hunter hna hlah u timi na hunter thluahmah Pathian bia he nai kalh bak Satan le na ṭang. Pahnihnak, Khrihfa nuncan ziaza le hi cawnpiaknak he tu ṭhanter hna u. Theih dingmi Pathian biatak kha theihter hna, biakinn ah kalpi lengmang timi kha kan tuah fawn lo. Cu ruangah cun kan fale an rawknak a si chungkhar a nuamh lonak a si ti hi tuzan caan ah kan van aupi duh ko rih. Kha Kanaan ram luhnak ah Joshua sinah chim ko kha nan keza nih a lamhnak hmun paoh nan co lai ee. Keza lamh ve hau ai. Daithla na ngah lo Bible rel ve hau cu. Thla cam ve zong hau dah. Nu le va ti thiam lo caan zong ee ka dawt ka ngai thiam ti ki keza va lamh ve zong hau cu. Fanu fapan thin kan hanter hna zongah ee dawtnak daihnak remnak ser lengmang a hau. A biapi taktak hi ka hi biapi taktak. Cu tikah na keza nih lamhnak ah kan pek lai a ti. Kanaan ram luhnak le roconak cu nangmah nih zumtu nangmah nih van thok law na ti khawh lomi paoh kan chappiak la ti he khin ai lo. Jordan tiva luang thluahmah mi kha ten u kan ten ngam lo a kan fenh la lo maw ti khawh si. Bawipa nih ten u ten nan thok hnuah keimah ka cawlcang lai ee. Ka zul ta rih Bawipa cawlcang ter he nawl ngeihnak na cawlcang cu Malakhi a ngan pali ti u a hme pathum Bawipa ka cawlcangh ni ah cun nan ral vialte hi nan kezatang i leidip bantuk ah keimah nih kan serpiak hna lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Ka zul riu Johan a ngan hlei nga a hme panga keimah lo in nan tuah khawhmi pakhat hmanh a um lo. Johan 15 15 zongah ka zul ko rih u nanmah nih nan ka kawl lo. Keimah nih kan kawl hna sin um kan ti ti hna lo. Ka nau le hawikom kan ti cang hna. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa lungput i kan sinak he theih ding tampi kan thei lo le kan ral a chia. Kha zoh hmanh u law Mephibosheth kong an ti khin ka van lut rih la. Saul i a fapa Jonathan fapa hi Mephibosheth a si le ral thawh lio ah sinum nih a zampinak ah a thlak sual le a ke zeng a ke a bei. Cucu Saul le fale vialte an thi dih cang. David kha siangpahrang a kai tikah David nih Saul tefa ho tal an tang maw? Mephibosheth kha tang rih e, a ke belte a bei an ti. Va kawl u, an va kawl ei in an ratpi le amah Mephibosheth i chim ning ahcun na duh tik paoh i thah dingah hren sawhsawhmi saram bantukin na inn ah na ka umter tiah khin a bia khin a lang. David nih ka fapa siangpahrang inn ah hin na um lai i rawl duh ning pon nei ve lai ka fapa pakhat bantukin kan cohlan cang ee. Cu lio ah cun David raldohnak i a tlun lio ah Mephibosheth nih a dong manh lo. Hi a salpa Ziba tu nih a va don le cu ah cun David kha a lung a thin hung pah kan ti la cu. Zeicahdah na ka don ve lo? Na pa Saul neihmi vialte kha Ziba he zatceo veve nan i ṭhen cang lai hi tiah a ti. Mephibosheth bia David i a dawt tukmi a vel le ṭhatnak vialte a co cangmi kha a pemh cu sinak vialte ai fian tikah zeiti e kei le ka pa chungkhar duh tik paoh thah dingmi nangmah na ral kan simi cu maw na inn ah hi tluk in cabuai ṭha rawl na ka eiter i duh tawk in tlonlen khawhnak caan ṭha na ka pek ve. Kai lawm tuk ee. Hi tluk ṭha ka co cang caah ka pa ro thil vialte cu Ziba nih i lak dih cang ko seh law. A ṭha deuhmi nih khan dawh kha kha cu tangka chawva neihchiah kha a tei viar aw. Kan nih cu a ṭha deuhmi zungzal nunnak kan fian ning hi fiang huaha lo a lo cu. Khi ka nih khin a tei kho lo le kan thinhunnak kha kan va tuah ta, biachalh hna kan i manh ta rih, i sik hna kan i manh ko rih. Mephibosheth cai fian tuk ca ee. A pa lo cu siangpahrang dum le hau vialte ting tam tuk man kha vai lak hna seh. Kei cu a ṭha deuhmi pei ka co cang cu. A ṭha deuhmi kan co. A ṭha deuhmi kan co hi fiang hmasa usih law a dang tuk tak ah hin cun nu le va sik hna cu kan i manh ti lo. A ṭha deuhmi kong chim ding tam tuk um cu. A ṭha deuhmi kong ruah ding tam tuk um lio ah lawmhnak chim ding tam tuk um lio ah dawh i sik te biachalh te ee anih ca ka neng tuk ti te hna caan pek khawh a si ti lo zeicahtiah a ṭha mi pa a ṭha tuk le chungkhar tling te vanram ah kan hruaitu ding pa hi a ṭha tuk le vulei lei Pathian duh lomi tuahnak ah kan i manh kho ti lo ee ti hi ka van chim duhmi si kha kan caan man kal pah cuahmah hiti hin ka chim rih lai. Thlarau lei Kanaan ram ah lut usih kan ti lengmang mi hi Kanaan ram ah cun Pathian nih nawl a neih cang, a uk hna. Kanaan ram nan luh tikah a ti a biachahmi te ngaitu hi biapi tuk la hi nangmah kong si la hi nan va luh tikah a um ciami ral kha nan doh hna lai nan ṭhawl dih hna lai ee. Number 33 a hme 55 nak ah a um ciami ral nan tanter hna cun nan mit chuntu ṭhim ah an i cang lai i na hnak an sawhtu hling bantuk ah an i cang lai. A va mak ve. A um ciami ral doh Kanaan ram ah a hau ai. Um ciami ral cu zei? Eden dum sual ci te kan rak comi te a ci nih khan God side ah cun a ci ning khan a thah vailam ah a khenh. Nan main side nangmah le keimah lei kap ah a ci te nih khan khi zung a keihmi tete a nek chok khi um. Thin tawi ziar ngeih huam lo thathut khi a tang ko rih. Cucu zei a um ciami ral. Cheuhra cheukhat pe duh lomi ral cu nangmah chungah um. Na doh la na tei lo ahcun nangmah na cei la. Na thin tawi ral kha na thin tawinak ka hin um ko rih hi. Bia ṭhalo chim duhnak kha na chungah um ko rih. Cucaah cun pei rawl ulh thlacamnak zong in he doh i midang doh hi an i manh ti lo ee. Ramcar ah cun mah ral an do lo le mi sual lawng ten hmuh le mi sual an puhnak hna an re thei tuk le. Cucaah ramcar Khrihfa cu re thei tuk. Kanaan ram ah Bawipa ai lawmh ahcun kan lut hna lai. Chunglei ral a timi nangmah ral a si. Nawl ngeih lomi kha na chunglei ral. Nawl ngeihnak in tei nai tim lai i Rom ngan pasarih khi na rel ahcun ramcar Khrihfa kong a si. Thil ṭha tuah ka duh nain sual ka tuah ṭheo. Mi awlokchong ka va si dah. Minung hlun a cawl lengmang mi kong kha chim i cun Rom ngan pariat ah cun cu na minung hlun a cawl lengmang mi cu thlarau in na thah tikah a ti le hika thah zong hi si thaizing hna cawn nak um le tlawmte kan cawng te hnga maw? Kan thinlung hlun i minung hlun kan thinlung le Satan le sualnak ai pehtlaimi kha kan chungah um. Kan pianthar hnu ah thlarau in Pathian thlarau thiang thlarau kan co ve. I neih te nan um. I neih te nan um le hi thinlung hi thatu kan ti tikah damh khawh ti lo tiang a zawmi thah taktak khawh si lo. A nung ve ko. Nan a ṭha deuhmi thlarau nih Pathian lung a tongmi thlarau duhnak nih khakha cu sual a si kha ti a kan hngalhter le thlarau rawl kan pek i kan thlarau a cawlcangh khawh tikah khakha cu sual a si ee tiah kan theihter cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Sual a si a kan theihter hnu ahcun khakha kan va tuah taktak ti lo. Hi mi bia va chalh ding, bia ṭhalo chim ding, nuva kan i ṭhen la maw, na ngamh paoh ka ngamh timi kha thlarau nih khakha cu sual a si. Nu le va cu ṭhen ti lo ding ah pei kan fonh hna cu timi nih a van tei le ai ka dawt kei cu ṭhen kan siang lo ee. Hi na upa upa deuh ka si ka ngaithiam mu tiah thlarau nih a van tei tikah thlarau in nan thah lengmang lai ee. Tu thla ca tangka kan i deih lo cheuhra cheukhat pe lo ko ning a ti tu na minung hlun kha thlarau nih ziah Pathian nawl ngaih pei a hau cu. Bawipa pekmi chawva si lo maw a nawl ngaih hi ṭha timi nawl ngaih thlarau nih van tei seh law sian lo bu in nan piakmi zong khi a sunglawi tuk. Thaizing cawnnak ah hin piaknak kong caan um le tawite kan telh te lai. Kha PowerPoint te kha tlang kan van kawm pah lai maw? Ramcar Khrihfa nanmah cio khan i tah kho u. Kum hi le hi cen ai daw ding ah nan i ṭhi nan i la le vei zeizat hmen nan mitthli nan i tlakter o. Ngaih a chia tuk ee. Thiang Thlarau a ngaih kan chiatter tuk ee. Kanaan ram lut kho lo a kan kirtertu lengmang ai cang ko cu. Kha khi zong khi Efesa ngan pali hme 26 ah ka zul u na thinhunnak ni tlakter hlah khuachia kha caan ṭha va pe hlah. Rau deuhdeuh le khuachia nih caan ṭha hmuh ee. Nu le va kong ah tei ding khi nun a fihnung tukmi khi tei ding zeitin na tei la na doh la. Hika kong te hin ka tunu te pakhat i ka fanu nutung nih tehte khan mi te ka chim ta la. Tu kan hrawng cu kan pa he kan i ti thiam lo tuk le ka chawn huam lo le a ka chawn ve lo le tu hi a zarh deng kan phan cang ti cu. Hitin thla ka tuah la a ti le chawnh duh lonak thinlung chia neimi kha ka fanu nangmah na si ee. Ziah cu re cun na doh lo. Nan pa palhnak lawng te na hmuh ko. Na thlarau mit a caw peng ko ti. Nangmah lei hmuh ka pei thlarau mit var kan ti cu. Ni thum in rawl ul. Cu hnu nangmah nih ngaihthiam hal. Kei ka palh lo hme cu. Palh le palh lo a ti lo Bible nih. Matthai ngan panga zongah hi biakṭheng cungah na pek ding raithawinak nai ken i na pek lai te ah mi thin na huntermi na theih ahcun na, na, na raithawinak kha pe rih hlah. Va kir law ngaihthiamnak na tuah hnu ah rak pe law Bawipa in an cohlan lai ee tiah pei ti cu. Ka palh ruangah ka palh lo ruangah ti um bak lo cu remnak va ser ti bak si ko. Kei cu cu nun cu ka nunpi khawh pah cuahmah ko Bawipa thawngin Bawipa min thangṭha ko seh. Ka tuah bak lai ti ko. I ṭhen dingah le hi fa he te he kan um cang ti le anih le piangthar si caw ramcar ah maw ka fanu na veih vah cuahmah ko na re va thei la ve ka ti le a si bak te ti le nithum rawl ul le rawl ka ul dih hnu ah ti zeitin ka vapa ai hngilh ve lo na na it ko ti keimah ka vang i ti ka orhlei kut ten a ṭang ah ka kuh khawh ee mah va le ṭang van kuh sawsawh kut a rit tuk mi hmanh in nithum rawl ul hna dawh hau aw ral tuk hau cu a palh lo bu tein ka dawt ka ngaithiam i chawnh lo ca nuam lo tuk ee ka ti le ka vapa a ṭap ee. Cucu raldong kan timi si. Tei i, i sual i puh thluahmah, i phuan thluahmah lei si lo. Cei in ka tong la ti zong a si lo. Mah chung le hna ma nuva nan bawi mi chim ci cet lai ci. Pathian dawtnak in he ka dawt sai lo nu he ka chimmi kan i ceihmi cu hi fapa tlangval nupi ṭhi ding kan nei fanu va zong an nei te la Bawipa thawng in Kan fapa nupi neih tikah nuva ti thiam lo ca nan nei te la. Ti thiam lo ca nan neih tikah sailo le kan ṭang lai lo. A nupi le kan ṭang lai i ti hi kan i chim cia cu. Kan ton te dingmi kha ral kan i doh cia. Kan fanu le zong van nei la. An vale le kan ṭang zungzal la. Mah fale ṭanh timi hi nu nih nu lei chung an ṭanh, pa nih pa lei chung an ṭanh lo nan buaiter lengmang hna cu. Kha vialte zong kha ral doh ding a um chunglei ral chunglei ral a um ciami ral khi nan tei nan thah hna tikah e Kanaan ram ah nan lut kho lai e. Nu le va i sik hna hi aw nangmah nih cun a poi lo na ti ko nan aw na fate khi a khing a rit tuk ve cu a van holh men ah ngakchia na bia tam holh hlah kha vialte kan tuahmi kha ai pong ai pong le Bible in a chim ning te cun Korin kuat nih a ngan pahra hme pali ka rel la van ka zul u Kannih nih kan hmanmi hriamnam cu hi vawlei hriamnam hen si lo. Ralhruang fekfek a hrawk khotu Pathian hriamnam tu kha an si. An thinlung kha sal ah kan tlaih hna i Jesuh Khrih nawlngaihnak ah kan hruai hna. Bawipa min thangṭha ko seh. A chim duhmi zei? Ralhruang fekfek ti khan ka fale mino nan theih lai lo caah strongholds kan fanu kan fapa le zong te an darling kong an lungre thei ve cu si ko lo maw si kha an siang an lungre thei ve cu a nu le pa nan i si lengmang le stronghold an neih ciami khan an ngerh chin lengmang cu a donghnak ah cun zeidah an duh dawtu an kawl Tu ka ton cangmi hin te zu khem ah hin ZBC zu khem ah ka kal. Khi sitreih dang ah keng lei ai tel cangmi ka fanu te he zong kan i tong bal. Kha zei ruangah dah zu tamah nan i can ka fa le ka nau le ka ti hna le dawtu kan kawlnak ah si. Kan nupi a zai peng la pawng um kan celh lo le dawtu hawikom kan kawl le zu ding mi nan kan dawt deuh ee. I hmu cio si ti ka duh tuk hi. Hmurka lei le dang holh kho kan simi hi Satan bia chimnak ding a si lo. Pathian bia, thluachuah bia, dawtnak bia, ngaihthiam bia. Sorry ka ngaithiam kan dawt tuk ti lengmang hi thei kan duh tuk nain kan thei lo ee. Ka fanu te cu kum 14 te lawng a si. Nu le pa sin um duh lo. Crusade kan tuahnak a hawi nu na van sawm le Pathian bia te van theih le ah ti ai lawm tuk le biakinn an tehte khang le a hawi nu te a tlaih pa an ṭap pa le kan mitthli zong kan tlakter ngai. Ka fa ka hawi le amah nih chim ka hawi le pawl e ka serh tuk hna. Hi bantuk bia hi ngai ve hna sehlaw nu le pa nih hme can sik lengmang hna le celh lo cu kei zong ka si ve ti cu hi ka nu le ka pa le an i daw lo, an i sian i hro lengmang, an i im lengmang. Kei kha le ka rawl chum le thaw lo, na hmun phiah le thiang lo. Zei rua ram lo ti lengmang si tikah dawtu ka kawl le keng pawl in an ka dawt e. Ka fa keng ah cun zei hme nan tuah tawn. Sualnak timi hi a dihlak tein kan tuah dih ko ee. Tu cu ka fanu te luat cang le pasal ṭha te nei le kai lawm tuk kai lawm tuk. Kha a van kan fianter lai. Nu le pa i sik khi bia nan el paoh khi sik ah nan kalter hoi. Na lungput van thleng hmanh. Na nupi a van zaimi khi a vapa nih khan Kanaan ram lungput van nei law Kanaan ram chung lungput in e ka dawt nih a duh tawnmi cu i hi si tinak khi si ko hme cu. Na zai tuk ti zong hau lo eh. Ka dawt na duhnak te kan theih cang le mu na duh ning tein kan pa farual kan nung ve cang lai. A dam diam. Hi a vapa thinhan i van hro len hna zongah e kan pa nih a duhmi cu hi si. Anih cu mithiang rang si caah a duh lo ning kan um awk a si la lo hi. Ti lei kap khin kan lungput rak thleng si law khaubok lungput kha chuah si law thlarau lungput Kanaan ram lungput in cawhnuk khuaihli lungput nei tu si law zeitluk in hme kan chungkhar a nomh hnga. Cawhnuk khuaihli timi hi zeidah chim duh? Solomon hla khan a ṭial kha. Solomon hla hei ka van in rel piak ta hna lai. Thlarau lei cawhnuk le khuaihliti Walmart i cawhnuk le khuaihliti ka chim duhmi si lai lo. Solomon hla a ngan pali a hme 11 ka zul u. Ka thainu aw, na hmurka nih khuaihliti bangin thlum ai. Na leitang in cawhnuk le maw khuaihliti an luang. Bawipa na bia fiannak kan pe ko seh. Ramcar ah cun nangmah bantuk pasal santlai lo hawipa na tluk lo tuk. He kan duh na lo nan ka hnek le kan i vat herh lo kan chim le ramcar ah cun an hmurkan rul sivai a chuak he. A chimtu zong na cei a theitu vialte an buai dih. Dawtu an kawl nangmah nak dawtu an um ṭheo la ti an kawl. Cu tikah inn um huam lo leng chuah si ko cu te kan fanu kan fapa cah mu. Cu lio ah cawhnuk le khuaihliti cu zei a sual ning ai khah cuahmah ko zongah e kan fapa zu ding cuahmah mi zuri cuahmah mi hei um seh law Kanaan ram phanmi nupa nih cun kan fapa zu din lengmang mi hi kanmah kan thlacam a tlawm tuk ruangah a si ee pate kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe seh. Bawipa nih a thisen in hi ngaihthiamnak an tuahpiak cang dah kaw tiah an chim le cawhnuk le khuaihliti bantukin a theitu hna a thlum in a al e. Fanu fapa cathiam lo nu chimh ngai lo nu santlai lo zei rua ram lo mui le dawh lo rul sivai nute ka dawt nangmah bantuk fanu te Bawipa na kan pek le kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe seh cathiam cem na si te la an mang a ṭha cu an thinlung a dam viar cu vialte stronghold hi a chaptu si loin a phoihtu le a damtertu kan si ding hi Kanaan ram luh nih hin a langhtermi si ti hi ka van langhter hi kha Kanaan ram timi kha khi ka ram rumro kan ruah lai caah hi ti lei kap in ka van chim lai i kan donghter lai. Jonah kong in ka van chim tuah la. Jonah cu Israel ram a phan cangmi si maw? Nineveh khua thawngṭha chim Bawipa na fial i a duh lo. A duh lomi kha ramcar nun. Pathian nawl ngaih lo ramcar nun. Ramcar nun cu lamkaltu ngan pakua hme panga zongah hi vei ah kan senior nih mapa ton a chim bal cang. A chimmi cu Bible nih zeiti? He Saul Zeicahdah na ka serhsat? Fungzum chuih in nangmah ca dah ko fah ko. Pathian nawl ngaih lo khi fungzum na chuih lengmang cu. A chuihtu nangmah thi chuak la, nanmah chungkhar nan kuai la, na bia i dawh la lo, na nun khua tawi la, na zaw la, na fak la. Cucaah Bawipa nawl ngaih i thim ko si law fungzum i chuih sawh hlah usih ti ka van duh tuk ee. Nawl ngaih lonak fungzum chuihnak le kal i thlichia tilet na dawi hna i an lawng pil dengmang. chawlet chawhrawl mirum pawl an thil zuar ding vialte an hlonh dih. Nawl ngeih lo fung zum a chuihmi nan chungkhar pakhat um ahcun na neihchiah tangka cawi le liam le a herh lo ah kal dih lai ee. Cu tikah mi zeidah na si? Hebru mi Pathian nung a biami ka si a ti. Hal chommi theihnak in hal lo tein piangthar na sin thei kho si lo kan duh tuk. Hi bantuk nupi ṭha cu ti inn pa nih in thei dih si lo kan duh tuk. Hi bantuk pasal ṭha hi hna an nuva nih dawh khawh ning le duh an nun ning hi aw ti khi nanmah chim lo tein theih kan duh. Anih cu mah nai chim chom le mi piangthar ka si, Pathian a biami ka si, ai chim chom hnu an thei le. Ziah thla na cam ne lo. Kan nih cu kan cam hi zum lo tu an cam, anih a cam lo le ai hngilh. Zei ruang ah dah thlichia ti le thawh hnga an ti lio ah cu lio te tuah thlarau mit vannak a van nei i ramcar Khrihfa in sual phuannak in Kanaan ram ah a lut e. Cucaah Kanaan ram vei kan ti a hmun a hma si lo khin na lungput le na nunning kha chim duhmi si cang lai i cu tikah hika zawn ah kong kan zoh ahcun ka hlonh u a dai lai an hlawnh a dai a nawl a van ngaih bak i a nawl a van ngaih i an hlonh bak ah Bawipa cawlcang ee nan sual i pheh hlah u nan a sining tuk khin chim u kan tinak cu si lo Bawipa sin tu ah khan na sual langhter ko cucun ngaihthiam hal ko cun Jonah cu hi a Bible a va rel hmanh u Bawipa Pathian nih ngapi kha a chawnh i ngapi Jonah kha rak seh lai ci rak khai lai ci na paw chungah rak fim a ti a paw chungah fim ee Cuka chung cun Bawipa na nawl ka ngaih lo caah rili ton ne na ka hlonh hi na biakinn ka phak tikah thangṭhat lai a van ti le sual chir in thla van cam tikah Bawipa nih ngapi kha chawnh ṭhan i zawn ah kha tiva kam ah va luak law ti a luak ning te kan chim hna la hika Jonah te khua hin Nineveh khua hin nichuah lei ah um le meng 50 hla Nitlak lei ah Tarsit hi Tarsit lei ah kal si kaw Tarsit khua pawng phan dengmang cang meng 200 le meng 50 a dihlak ah meng 700 le meng 50 ngapi nih ti chungin Tarsit khua in a kalpi le Nineveh khuakam i vau kap ah a va luak ee meng 700 ngapi nih a phurh. Tilawng man pek hau ti lo. Bawipa a cawlcangh ah hin cun aw ngapi zong nih a phurh hna cu. Langak zong nih rawl a pek hna cu. Hi kan Khrihfabu kai lawmh tukmi cu hi kan senior si, Bawipa si. Elijah langak rawl petu langak kha cu a nak mi an si, annih cu a nak lomi an si cu hi. Thlarau rawl kan pek chuahmah le kai lawm tuk hi aw langak ngo. Cu tikah thawngṭha van chim i rawl an ul i an i thleng dih. Cu lio ah Pathian chim i donghnak cem Jonah Nineveh khua i ke le orh hmanh a hngal lomi ngakchia tingkhat le thong 20 hi zaangfah lawn ma ka um hna hnga ti. Cucu zei khamhnak thawngṭha an thei ve lo dakaw. Hell tlak ka siang hna lo dakaw. Zudin peng ka siang hna lo dakaw. Chungkhar a nuamh lo tertu si ding ka siang hna lo dakaw. Ka dawt tuk ve mi hna an si. Nu pum chung pum tlamtling te chuak hi e a cu zat lai kai ngaih tuk mi pen si ve cu ti Pathian au aw si. Tuzan caan ah nika kan langhter bantuk hin e fanu fapa cungah na duh paoh hin holh ti hlah. Thluachuah tu va pe. Ca thiam kho rih cu. Bawipi dawh si rih la cu. Cu lo cun aw ai nomh ti lo ahcun an kal tak te la. Kum tling lo zong an nupi pasal an dawi te la cu. Cu ca i nuam tein chia hna usih. Chungkhar thlacamnak tuahpi lengmang hna usih law. E khi te khi thinhannak kong ka lakmi te khi zoh hmanh u. Rulpi hi a tlon cuahmah lio ah a mei khi hluah nih aat le thi chuak ti si cu. A thinhung le ka mei na ka aat hrihrim a ti le aw Cu tikah rulpi nih hluah a harmi kha a cuk. Thinhannak in a van leh ciammam le a cuknak kha a ka thi chuak rih. Ka mei he ka ka he thi na ka chuahter ti a thinhan a zual ciammam le a van ngerh ciammam le aw donghnak ah rulpi thi na thinhannak hi kaiter lengmang hlah. Bawipa nih damnak in pe seh. Innchungkhar kan dihlak Kanaan ram kan phak khawh nakhnga Bawipa nih a bia kan dihlak caah thlawk in chuahpiak ko seh. Praise and worship team kha rak kai u law. Part 2 nak tuah ding kan nei. Hi ahote chung dah nawl ngai ngai lo cu kan thei hna lo. Chungkhar hmunkhat te ṭhu kan ti. Ṭhu lomi kha nan van kawl ta ma hauh lai zeidek. Chungkhar kutsih bu tein thlacam tuah sih. Kan rak i hliammi vialte Thiang Thlarau mei in khang dih usih ti kan duh. Kha an zapi dir ko sih. Chungkhar vanram ser usih timi kha caang khat le caang hnihnak tiang van kan sakpi u law cu hnu ah cun hika tuah ding hi ka van chim te lai maw? Ramcar i un nan lengmang hi re thei tuk. Chungkhar vanram lut ding kan in sawm hna. Kan hnek ko rih hna lai. Na kut na ke Bawipa sermi hi thangṭhatnak kan thlir ko rih lai kha. Ṭih hlah u. Kut zeng ke zeng vialte dam dih seh ti kan duh caah si. Kan sa lai kha. Chungkhar lungkhat te i khuasa ruaidam tein lenṭi hna hi sui le ngun hlawm vialte nakin an sung deuh. Vawlei kan nun chung caan tawite hmanzat thiammi innchungkhar cu kan tum vanram nun cu vulei ah an tel. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh, miphai phan le hmurka ṭha i khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run in cu zei nih tuk kho lo. Chungkhar vanram cu a a cang. Zawnfahnak kan ton caan hna le lungdong in kan um caan hna khi Safer zong ruahnak lungput he in hem i si le ai nakin a ṭha deuh thinlung chung ri tiang damter dawtnak tel lo cun cu zeisah a tlai lo. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Hmai pal lai hmurka ṭha i khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run in cu zei nih tuk kho lo. Innchungkhar vawlei cu an ram ah a cang. Chungkhar cio kha nan kut van i sih te ko. Chungkhar cio kha nan kut i sih u. Oh, tuzan bantuk na chungkhar tlin lo hei fah ning hi aw. Bawipa nih hmailei chungkhar tlinnak in pe ko hna seh. Kha chungkhar kan kut kan i sih dih cang tiah kan ruah. I innchungkhar ah nan rak tonmi vialte nan theih ko i vei zeizat dah nan i im i nan i ṭahter. Ṭhen ka ngamh ti hna kan chim tawn. Nangmah bantuk pasal ṭhalo, nangmah bantuk nupi zai tukmi kan i timi vialte tuzan ah Pathian bia cu nunpi ah thluachuah a ra i Abraham nih Genesis 12 ah Pathian bia a theih, a zumh, a kal taktak tikah thluachuah a co. Pathian bia a theih i a zumh tiangah thluachuah a ra lo. Tuzan hi tuah taktak nun kha theih kan duhmi si. Cucaah cu hlan vialte nan i hliamnak vialte lak khan si kan i daw ko kan nih cu timi zong nan um la. Nan i daw ta zia nan thlacam a tlawm tuk. Ziah Bible nan rel ṭi lo. Ziah fanu fapa thluachuah nan pek hna lo. Kan palhmi a tam tuk. Ziah cheuhra cheu kan fir lengmang. Kan palhmi tam tuk. Cucaah nu le va ngaihthiam halnak in nan thawk lai i ee ka dawt kum he le hi cen kan um cang nain kan ṭahter na ngaih kan chiatter hngilh kho lo kan tuahmi vialte Jesuh min ka ngaithiam. Kan ngaihthiam ko ee ka vapa pei na si cu. Keimah na nupi tu hi ka zai tuk ka holh ṭha lo tuk le na thin kan hunter tawnmi vialte ka ngaithiam ve. Nute ka dawt, pate ka dawt, dawt zia kan thiam lomi vialte rak ka ngaithiam. Bawipa pekmi fanu na si, Bawipa pekmi fapa na si ti kha kan ka bak in kan chim lai innchungkhar cio mu. Na tuah taktak tikah Thiang Thlarau a cawlcang ve lai. A tuah huaha lomi cungah Thiang Thlarau ai phuang ve la lo. Kanaan ram cu van thok law a pin lei Bawipa keimah nih ka chap lai e timi nun ah kan um caah ngaihthiam halnak fanu le fapa zong nih na nu na pa a thin na huntermi vialte ka nu ka pa ka ngaithiam tiah nan hal ve hna lai. Hi ka fale vialte chungkhar he nan um lomi ha poi tuk he hi kan biakinn le kan kau ṭung le van i kawl ah le hmun hmaan ah kan thlum lo zei ti awk dah ṭha nan um hmun cio tu khan nan ka tu khan chim ko la te. Na nu um hlah selaw vule na chuak hnga lo, na pa um hlah seh vule na chuak hnga lo. Hi tluk thluachuah cotertu na nu hna na hei el lakmak le na pa hna na hei el lakmak te hna hi tuzan ah ngaihthiam na hal lai Bawipa theih in ka nu ka pa kan dawt tuk hna. Nan nawl ka ngaih lomi vialte ka ngaithiam, atu thawk cun nan nawl ka ngai cang lai ee. Ngaihthiam halnak a dih hnu ah biadawh hladawh in cawhnuk khuaihliti kan chim lai. Nangmah bantuk nupi ṭha tuk Bawipa na ka pek caah kai lawm tuk. Bawipa nih nun sau ngandam thluachuahnak in pe ko seh. Kan dawt tuk. A nupi zong nih ee nangmah bantuk pasal ṭha rak ka piak mi a ruah awk ka rak thei lo, thlarau mit ka cawt ruangah atu cu pasal ṭha bik na simi Pathian bia hmang in ka hmuh ve cang e. Kan dawt tuk, nu farul kan cawmtu na si. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. He nute pate, Bawipa pekmi fanu fapa na ṭha tuk, nai dawh tuk ee. Kan dawt tuk. Na sinah a herh lomi bia ka rak chimmi vialte ka ngaithiam la tu cu. Hi tluk fa ṭha na simi hi Bawipa nih thluachuah in pe seh, ngandamnak in pe seh tiah biadawh hladawh in thluachuah kan i pe hna la. Cu hnu ah innchungkhar kip kut sih bu silo tai kuh bu zong an te chungkhar a ṭha bikmi Bawipa pekmi na si na van hngalh cang caah an petu Bawipa lawmhnak nan chim la. Hi tluk chungkhar ṭha Bawipa na ka pekmi ka rak hngal lo ee. Tangka chawva ka kawlnak ah chungkhar nuam ka tlol dihmi vialte kan ngaithiam tiah lawmhnak chim in thla kan cam te hna lai maw? Kan thlacam a dongh lei ah kan hla caang thumnak le caang linak kha nan van pe ṭhan te lai. Kha sile ngaihthiam halnak in tuah caan kan pe lai maw? Hi single hi pumpak a dirmi zong kha nan lungchung le nan ka tu khan Pathian theih tu khan Bawipa sinah ngaihthiam halnak chim ve ko u. Keimah ruangah a si, Jonah nih ai ti tikah an ram vialte dam bantukin keimah ruangah ti nai hmuh bak ah hin Bawipa i lawm colh. A herhmi paoh khua khan ve lai. Jonah ca ngapi rian a fial bantukin Thiang Thlarau Bawipa na kan pek lai. Bawipa min thang ṭha ko seh. Kha nu le va kha i zoh u, nan ning sak hlah u. Ngaihthiam halnak bia kan chim lai. Single pawl le pastor pawl nih khan Thiang Thlarau sawm in thla rak campi hna u. Maw Bawipa, innchungkhar vanram ser kan duh tuk ee. Kan innchungkhar ka pa. Tuzan bantuk le tutan bantuk crusade biadawh biaṭha rak thei hlah usih law. Hi vialte rak thei usih law cu kan chungkhar kan i ṭhen bal hnga lo ee ka pa. Oh, tuzan caan in ka pa, nangmah dah ti lo bochan awk dang kan nei lo. Na kan dawtnak a lian ngan tukmi Bawipa kan Pathian Calvary tlang ah luang liam mi hi ka pa kan nih chungkhar nih kan tinco ve tikah zeitluk in dah kan i lawm. Hallelujah, hallelujah Bawipa. Thiang Thlarau dawntu vialte Jesuh min in teinak kan phuan. Oh Bawipa kan Pathian sual ah kan rel lomi sual kan i nek tuk cang ruangah hi a ṭha kan ruah cangmi vialte hmurka ṭha biadawh hladawh a chuak kho lomi vialte tuzan caan an ka pa nangmah nih Thiang Thlarau teinak na Thiang Thlarau mei man kan kangh piak dih law na Thiang Thlarau ṭhawnnak in ka pa an thinlung a hakmi vialte sobul bantuk in van kan khuai piak dih ko. Oh kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Na min thang ṭha ko seh. Ka pa hi tluk a ṭhami chungkhar na kan pek ko mi hi Bawipa kan Pathian a hman zia kan thiam lo. Kan ralpa Satan caan ṭha kan pek lengmang. Cu lawng si loin ramcar Khrihfa sau tuk kan vak. Ramcar ah kan vah lengmang mi a kal zia kan thiam ti lo. Cucaah Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih kan zaangfah law Kanaan ram Jordan tiva ral ah Bawipa kan luh khawh nakhnga ding caah nangmah nih kan bawm ko. Kan hmur kan ka kan lei kan dang cawhnuk le khuaihliti luanter ko cang. Biadawh hladawh le thluachuahnak bia leng cang ko seh. Hallelujah, hallelujah Bawipa kan i lawm tuk e, kan i lawm tuk e. Oh innchungkhar tling tein ka pa chungkhar vanram ah kan luh i oh kan nu bau sual maw, ka pa bau sual maw, kan fapa tling lo sual maw, biakinn kan phan ṭi lo sual. Hi vialte hi aho ruang hmanh a si lo, keimah ruang ah si ti tu zan caan ah hong kan hngalhter ko. Ka pa na ṭha tuk, na ṭha tuk. Hi ka tu zan a rami chungkhar vialte damnak hmu dih hna seh. Na biatak hmang in Bawipa luat dih cang hna seh. Ṭemṭawnnak vialte poi dih cang seh ka pa. Kannih kan hmanmi hriamnam cu hi vawlei hriamnam zai lengmang, sik lengmang a si bal lo. Thluachuah peknak bia le Pathian biatak tu hi kan hriamnam a si. Stronghold vialte poi dih cang seh, cet dih cang seh. Comfort zung ai nuam tukmi vialte Satan nih a hrawhmi hna luatnak hmu cang hna seh law ka pa. Tu cu Kanaan ram ṭha cawhnuk le khuai le ti a luangmi le kal dih cang ko hna seh. Hallelujah, hallelujah. A ṭha tukmi ka pa, ṭha tukmi ka pa. Innchungkhar dam kan duh tuk ee. Oh, David fapa kan lantak hna kan zaangfah ko. Nazareth Jesuh kan lantak hna kan lantak hna. Chungkhar dam kan duh tuk chungkhar. Kanaan ram phak kan duh tuk ai ka pa. Oh, Bawipa. Thiang Thlarau nangmah na cawlcangh lai ca zongah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat hlorh um ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah nih co dih ko. Tuzan ah ngaihthiam halnak bia vialte nangmah nih ngaihthiamnak ṭhawnnak pe hna law thluachuah nih hal piakmi vialte thluachuah piaknak ah cang seh. Innchungkhar na dawtnak na pennak. Hallelujah. Oh, Si le vai nak na ṭha deuh, si le vai nak na ṭha deuh. Oh, a thiang tukmi ka pa na min thangṭhat ko seh. Chungkhar dam kan duh kan duh tuk luat kan duh. Oh, luat kan duh tuk nak chung an bawi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Dawtnak le remnak in sakmi runin cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Amen. Vawleicung thil le lak i kan i dornak ruang Dam kan duh tuk ka pa dam kan duh. Amen. Hallelujah. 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 Bawipa. Zing le zan ṭhat ding tein chuanrawl kan dum ti nak ruin usak ni lei ding ram a cang seh. Hallelujah. Kut thlir u. Vanram ser hna usih. A chungah dawtnak leng seh. Amen. Hallelujah. Kan le hmur kan ṭha i Dawtnak le remnak in sakmi runin cu zei nih. chungah dawtnak leng seh. Hmaitonh le hmurka ṭha in Pathian kan kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi tunin cu zei nih tuk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah Chungkhar vanram ser hna usih. A chungah dawtnak leng seh, mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run cu zei nih tuk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a Tein ai cohlang i thlacam ṭitu fanu fapa nan dihlak cungah le online in hika hmun ah rak i hrawm vemi nan dihlak cungah hin kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeihnak le Thiang Thlarau hawikomhnak cawnpiak lamhruainak cu nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Bawipa nih thluachuah pe hna seh.